Kani gadega Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Hakashipau tarik mentau nailor, kaseng jong gijat benreu Malayali, na kejela Kerala ki basang basa akani ganong ba Shillong, ki bahapo ka kanhon jong ka kala kai rally, ki lara ke ka jubili rupa ne ka jingdap arpsan snam jong kani kaseng hakani kejela. Ya kani ka jira ke la pelong hasuso tham auditorium Shillong, hakaba unong ai boj barang ba do jong ka sarkar jela u Dr. Didi Lapang lolong kongsan. Kat bau Presiden jong ka All India Malayali Association u Goku Lam Gopala Krishnan lolong sembut kongsan. Hakani ke jelang la peda sobhayu kongsan bat yaki wede ki balawan simenta syakani ke jingrakhe. Dau Presiden jong kaseng kalakai rally Shillong Pradip Pillai belaya turu khendiat sepang jingdan ki jait benreu Malayali hakani ke jela nadu kisnam kat khandai spa san pokle seneng ki belasenyang sibun khamtam hakaliang ka puli puthi bat ban kentiu ya ka kot ka khia jong ki nong song hakani ke jela ki wede ki baladan lang hakani ke jingrakhe ki kentop yo General Secretary jong ka All India Malayali Association UPN Sri Kumar u National Vice President jong kani ke ju kaseng unana dan Kumar bat ki wede ki bala sakar sobha hakani ke sengi la plat baru ya ka top sakan mau jong kani ke jingrakhe ne ka souvenir dau sembot kongsan u Gokulam Gopala Krishnan. Tam, ge, ta, nam.